Lisaks 27 miinuskraadile ja väga suurele osale maailma soomlastest on täna siin Soomemaal ka hulk Baltikumi autoajakirjanikud ja uus Subaru Forester. Selle uue Foresteriga on selline lugu, et väidetavalt ei ole sellel mitte ühte ainust detaili, mis eelmisel mudelil ka küljes oleks olnud. Ja lisaks sellele on ta kõige suurem Forester, mis siiamaani üldse tehtud on. Kui võtta näiteks pikkust, siis pikkuselt on ta näiteks 35 sentimeetrit pikem kui eelmine. Ja selline ta välja näebki. Suurenenud on ka pagasiruum, mis on nüüd 55 liitrit suurem kui eelmisel ning mahutab 505 liitrit. Ja kui veel istmed alla lasta, mahub uude Foresteri 1577 liitri jagu asju. Esimene ots on muutunud natukene karmimaks ja siin on siis sellised vahvad tuled, mille sees selline mõnus rant. Iluvõre on muutunud kuidagi selliseks toekamaks ja natukene selliseks, võibolla võiks öelda isegi natukene jõhramaks ja suur Subaru märk siin ees. Aga eriti kihvt iluvõre või õigemini stange tuleb kaasa turboversiooniga, sest see näeb juba eriti isane välja ja seda on näha otsele sama mudeli pealt siit. Uue Foresteri küljejoon näeb välja umbes samasugune nagu eelmiselgi. Kuigi, võiks öelda, et ta on natukene kõrgem nii katuse osas kui ka clearance võrra, sest clearance on sellel autol 22 sentimeetrit. Ja tagumine osa näeb välja võt selline. Üsna selline konkreetne ja suhteliselt sirgete joontega, et midagi sellist imelikku ja veidrat siin ei ole. Mootorivalikusse kuuluvad 2-liitrine 150 hobujõuline bensiinimootor ning 2-liitrine diisel, millel võimsust 147 hobujõudu. Ja taaskord on saada ka turbatatud versiooni, võimsusega 240 hobujõudu. Mööda käänulisi Soome metsavaheteid sõites nentisime kõik, et selles autos on üllatavalt hea ja mõnus olla. Auto seisis ka jäisel teel ilusasti omal rajal ning vähimagi libisemise korral sekkus elektroonika, mis auto uuesti õigesse liikumissuunda suunas. Müstiliseks läks aga alles siis, kui me väikesele offroad katsele jõudsime. Uue Foresteri kere on nii palju väike, et ka kolmele rattale püsti aetud autol avanesid uksed ja tagaluuk probleemideta. Ja see, kuidas see auto maastikul uue X-Mode režiimi abil toime tuli, jättis paljudele sügava mulje. Näiteks kas või see, millistest aukudest ta läbi suutis minna, milliseid tõuse võttis ning kui efektiivselt mägividur töötas. Ja kui võimekad veojõukontrollid üldse olla võivad. Kokkuvõtteks võin öelda, et see jättis vähemalt mulle väga kustumatu mulje ja veendumuse, et niisama näljalt see auto siin kuskile hätta ei jäta. Aga valikuga jääksin natuke hätta. Eelistaksin kindlasti diislit, aga tahaks saada seda koos selle ägeda turboninaga. Aga ei saa.